Omokungu Bonchari Doctor Charles Onchoke nigo agokerete bonsi abesogetie koeneki ng'a nkogosorigwe bare ase etournament eyio na koiraneria ng'a mbuya mono gochia ase eserekari ene ase ekegancha gia CDF ekio ebunge yatumegete kwarigania etournament eyio ase ekerenga giokoeneki ng'a ngosira bare ebiegwa ao anene korwa ase ebinyoro ime. Twabete chimesa kando chigokonya emechieso ya soka y'omopira bw'okogoro, twabeka chitimu inye korwa ase eward chionsi inye chia Bonchari, twabeka etimu eyemo eyemo y'abasubati korwa ase chiward chionsi chia Bonchari, igo bono chitimu isano korwa ase eward chionsi pi chitimu emerongo ebere. Ase emipango ekanyarekana tokagora emepira, tokagora chiuniform chingiya kabisa maridadi, tokagora emechieso ya hali ya juu sana, twabagokia. Timanyeti inki tokorigereria na UEFA, Man U, Arsenal, Liverpool chiwenchi chikarusia abachesaji abachesaji nabo nibaregana abaya sana bagoaka enkoyo buya kabisa ya kimataifa. Shabana tiga echigaigeri abachesaji bakorwa iga babonchari. There's no need okogenda ase atambe, Man U there's no need kogenda ase atambe, inchuo iga iga bonchari, rusia ababanto baria bare iga abaya kweri kweri. Talanta ende yonsi obwate Genda motwe, genda motwe nabasongo bagoteba go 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 forward the sky is the limit. Tokomanya mambika yogokorera ng'a ore etalanta yao gose Man U gose na Arsenal gose ne timu kende keria kegima mwanchete Liverpool na kogenderera onye Shabana tokomanya ng'aki keragoiki ngegokonye naende okonya gwekonyerwa kera ase atambe otamanya igo tagochaya talanta ende yonsi obwate togoyesegeta oromokia eteme ekabe disciplined ne chinsi chingaki chiaye esoke korwa asore. Kera omonto nabwate etalanta yaye. Emechando eri ng'aki tori korera chingaki goetema nesoke onye exploit onyetumeke buya.